ave, ilitum nanglitum arong nangkahumri abangke lahenlo. Aphrangsi ke ilitum APHLC a party atum abangke tribal atum aphan kapathenei a party lo. Karbi pupelo, Tiwa pupelo, Garo pupelo, Dimasa pupelo, ti la tribal kedo-an atum aphan ke netum ke first kelangji pu rat aphan ta chethan daklo. Lapen la-an chot ta kalilang, netum ilitum aphan non, ilitum Bharat adet alongsi itum dodun bomlo, di. Itum adetpi ke Bharat lo mati. Kalang. Bharat adetpi along tame isi det kachari aphan Songbidhan do, Constitution do. Di. Kalang. Lapen itum tribal atum aphan, Tiwa atum aphan, Garo atum aphan, Karbi atum aphan, Dimasa, Rengma, Kuki, kadokave pangrumpet pen la tribal atum aphan kelangji aphan ta Songbidhan do. Kopi a Songbidhan lo lake? Sixth Schedule pusi pulo lake. Hala, correct. Bharat adet kelangji aphan. Correct, correct, correct. Angkangpi, de. Angkangpi, detpi along kelangji aphan. A Punjabi aphan, a Marwari aphan, lapen kaprek kaprek a Bihari aphan kelangji aphan a Songbidhan lo lake. India Songbidhan lo lake. India Songbidhan pulo, Constitution pulo. Lapen itum tribal atum aphan det nangkelangji aphan a Songbidhan dotulang lake Sixth Schedule pulo. Lalo. Right. Lasi pini APHLC atum ke Sixth Schedule aphansi ording lo. Sixth Schedule aron ateng pensi itum aphan chari chalon nangji pusi itum pubomlo. Di, lasi labangso Sixth Schedule ajakong thepik hangjang. Kalang. Sixth Schedule ajakong thepik lapen nangkerai ta lake itum inglong aso aphan cholo. Lalo. Karbi, Tiwa, kadokave la tribal atum aphan nangkeraiji aphan lo. Right, right, right. Hala India Songbidhan abangke detpi along, India detpi along kedo-an amuluk atum aphan keraiji aphan lo. Keraiji aphan. Di. Lalo, lalo. Sitame tribal atum ke amuluk kompik. Kom. India detpi along jongsi itum pangvoidun dut pulo tangte, itum ke hagor along harlong varplok ason ta. Tribal atum ke amuluk kom he. Lasi amuluk kekom apotsi hala ke-ong along kapachimbardun ke alomso virdun chokji. Itum jongsi India Songbidhan aron ateng pen jongsi a Bihari pen, a Bengali pen jongsi dorapetji pulo tangte itum ke ahongkhia kompik, alomso si itum ke virdun chokpo. Labangso virdundedet ning aphansi itum aphan Sixth Schedule itum aphan nangpilo. Jo, di. Tangte itum non kachini ning abangke Sixth Schedule arlo kopipilo itum aphan ajakong nangpi. Kopipilo Tiwa atum aphan kerai, Karbi atum aphan kerai. Sixth Schedule arlo ke itum chini nangpo, ingpur nangpo kadi. Ingpur nangpo di. Ingpur nangpo. File lang nangpo. Oh, file lang nangpo. Lapen itum labangso Sixth Schedule komantulo kelong? 1951 si kelong. 1951 aningkan. এইটো চনতে আমি Sixth Schedule টো পালো। এতিয়া পোৱা পিছত more than এতিয়া 50, 60, 70 বছৰমান হ'লেই। La-an pleng-et tanglo. Sita la Sixth Schedule arlo kopisi kedo ma puke itum aphan arleng isi itum nangthan chedetlo. J.I. Kathar ha 1951 MP hailo ma, haihelang edi. Haihelang. Halaso le haidet asonte itum aphan nangthan lapu. Ta halaso ke haihedet lang. Halaso ke hai itum ke komat ma atumlo, itum non amen pulote igun-elo. Igun-elo. Sita itum aphan Sixth Schedule ajakong, Tiwa atum aphan lason ajakong do, Karbi atum aphan kerai ajakong do, Garo atum aphan kerai ajakong do pu kethan nangji ke election kehai atumlo. Election kehai atum an ke itum aphan nangthan haihedet. Ningkan ko-an lo nangthan haihe? 70 years. Si kep sose itum aphan nangthan kedet. Kopima aron kedo. Non nangkethan ke itum aphan J.I. Kathar si amek ingkokrang. Di, lasi Sixth Schedule along kopilo kepu ante. Honi ade, nepei. Oh. Edi, laso itum aphan kerai ahongbidhan along he. Ladak kopilo ketok ke. Longle ajakong itum alongsi do. Longle ajakong ke lake tribal si dak longle patta enlong chotji pusi itum aphan nangkepu dak. Komatlo kepu ke, India, Bharat ahongbidhan le kepu kali. Sixth Schedule si kepu. Sixth Schedule along pulo, Karbi Anglong alongle ahemphu, longle patta kelongvek nangji ke tribal atum si longchot nangji. Non dak Tiwa ahem lo mati di. Tiwa rong asar lo, Tiwa rong asar ahem lo. Laso alongle apatta ke dak ahemphu amen si dochot nangji. Kopane a Chaudhary bilongle, kopane a Das bilongle, kopane a Deka bilongle. Tribal si dak ahemphu dolong chot itum. Lake jakong thepiklo kedi nang rai atum ha. Sixth Schedule atum ha nangpupe asonte labangso alongle. Nanglitum amen pen bongli patta bonai det. Bonai det. Di, non ha Hojai longle nam tha nanglitum. Nanglitum alongle, nangtum kejor pen hatum amen chelar plot un. Bongli men chelar plot. Non pini arni ilitum Karbi Anglong arlo longle patta itum dopik lang. Dopik lang. Nanglitum ta avelang mene, neli hem neli matang ta avelang. Sita itum pi apotlo dolong bom ke. Athema Sixth Schedule along pu-etlo, longle ahemphu Karbi Anglong ke tribal atum. Karbi atum pu kali. Tiwa atum pu kali. Tribal atum an ke Karbi Anglong ke longle ahemphu lo pu Sixth Schedule si kipu. Lasi labangso Sixth Schedule aphan kapavirji aphan ke BJP atum non bor-ipik. Congress atum ta bor-i-olo, BJP atum ta bor-i-olo. Athema laso a Sixth Schedule along longle ajakong tribal an kipidet ajok keche kebi atum longle nangnam longledetlo. Longle nangnam sita amen si bi longledetlo. Anke patta jongsi chebi longle pute longle nam na pilo ale tu nang. Ale udah lah. Ale ave. Lasi longle nangnam ai hedetlo dak Karbi Anglong. An longle kimi ta. Sita labangso Sixth Schedule alongsi thanghodak pangdukvok phridak pulo tangte mo arnisi ke Tiwa longle ta Bihari along transfer un pu along somdet. Lasi lahai paklem longleji aphansi itum APHLC pen keklem bom, kesong bom. Lake longle ajakong itum aphan nangpidai. Sixth Schedule pen. Adunthu pulo paragraph 3 angdeng along. Paragraph 3 angdeng along pulo je Sixth Schedule angkang arlo Karbi Anglong ke rong asar ajakong thepik kodak pulo. Dei, angdeng phli along pulo, kethom along, o phli along. Phli along pulo rong asar ajakong thepik. Pulote Karbi Anglong Autonomous Council atum pini rong asar aphan mo pen alangli thanlo. Nangka-oinai alam di. Amekar aphan, mithur aphan scheme pali le. Rong asar ahem keduk kethak along rong amekar atum an sida kevangverji athailo. Sita dak rong asar aphan pini ta kerap pipe. Rong asar pini arni ta, rong asar klembom sita, chiklo jon pen sika isi ta dorma pipe. Kalima kalang. Oh. Lake council atum kachari thekthe apotlo. Sita Sixth Schedule along ke pu-etlo je, nanglitum arong along pulo tangte rong asar henlo power kethenei abang lo. Hala Sixth Schedule along pu-etlo. Anke laso ateng pensi council chari nangji. Sixth Schedule ateng pensi laso council chari nangji pulo. Government atum itum aphan hongbidhan along nangpu ke. Sita Sixth Schedule aron pen charire amat non ke rong asar aphan ke panungkup asonsi itum theklong. Pini arni nangtum Tiwa rong asar ke thek muchot, re muchot, chini muchot lang. Karbi arong asar arong nangdun tha, ha Chinthong asonson. Osta ave. Aduk kapado he. Adormaha pipelo. Rong asar, amekar mithur atum meeting doji ahem. Pulo hai langlelo, non nangtum aphan kelangle asonthot. Lasonthot si alangtum keklem. Sita Sixth Schedule ateng pen pulote rong asar ke ajakong dopiklo. Ilitum Meghalaya tebok. Don 22 arong dopo. La don 22 angbong pen chingvaipo. Kopi pisi development akam klemji ta. Ha Meghalaya along ke, hadak Khrai Chalon ke, rong asar si ingvaiji. Pining itum ring humkep rong pen semar nangji. Dongkol humkep semar nangji. Rong mekar mithur kachelar atovar so semar nangji pu. Lahai chingvaipo, rong asar alongsi poisa nangdo. Rong asar abangsi, komane abordoloi, komane arong pihem, komane aterang hem pinangji pusta ingvaipo, pilok, pilok, pilokpo. Halasonsi keklem. Lapen Sixth Schedule pen keklem nangji ke lapuson. Sita BJP atum lake klem ai hepinlo. BJP atum ke rong asar aphan karju pen kam klem pu ke lake klem ai hepinlo. Kali mati, pini arni nang arju ma nangliphan. Nanglitum rong mekar abang don 22 do. Keduk nei nei don ko-an ma nangpaklang tha pu nang arju ma. Nang arjuje. Nang arjuje. Lapen nanglitum rong pa-an amekar dopo, la kachingvai chingsai ahem nangtum aphan elong bak nangpot kim nang honde pu nang arju ma. Nang arjuje. Nang long et. He rong asar rik chak lokpo ke. Keduk don thom do latum pivek nangpo ke. Latum ke tovar chelar vek nangji, laso tovar semar vek nangji. Ningje pu mati di. Lalo. Lalo, lasi ilitum kadokave tame Karbi arong an tame nelitum labangso alam si than damlo. Non nanglitum Tiwa arong pusi nelitum, nanglitum alam si nelitum nangthanlo je nangtum kachingthurji aphan pulo tangte, ilitum APHLC aphan ke cherapdun vek nangpo. Jongsi cherapdunde pulo tangte, non kedamtang ningkan pho BJP a-ruling, Congress atum ningkan pho BJP la nangka-ruling. Halaso aningkan pho akevang ansi ilitum ke jutdun kokpo itum. Tribal atum akhei abang ke. Lalo. Lasi non amuhet jong ta itum chethanlo. Bihari arong, Bongali arong, Nepali arong pulo tangte Orunodoi scheme punon, ration card punon, IAY ahem punon, halatum along ke do. Ta Tiwa arong, Karbi arong pulo tangte IAY ahem ta jumhek. Jumhek. Garo arong ta jumhek. Karbi arong ta jumhek. Kopi apotlo? Dei, kopi apotlo laso kephlak dokok? Kephlak kedokok abang ke, haladak kan ili abang keklem abang, halatum nangkeklem ke he. Je BJP lake keche kebe abang aphan kachelang aparty akhei lo. Bihari atum aphan, Nepali atum aphan, Bongali atum aphan kechelangji aparty lo. Lasi Bihari arong ke 99% abang IAY ahem ta long-etlo. Orunodoi ta sarpimar adon tin ta long-etlo. Kopi pulo itum along nangleledet? Athema hal Captain Williamson Sangma asonlo, itum sar J.I. Kathar si pangtang ponlo. Ilitum cherapdunlo, ilitum Tiwa atum kadokave atum arjapdunlo. Kali mati. Kalang. Lasi laso party ke haidetlo te lake keche kebe aphan ke bengchen pon itum tha. Dei. Kalang. Bihari arong ke re re, pale-lo. Tiwa arong si nangpalepo, Garo arong si nangpalepo, Karbi arong si itum nangpalepo. Kalang. Lake nelitum mek tangdaklo. Lasi nanglitum tame kamatha tame non chin tamelo. Congress, BJP pulote lake keche kebe aphan kerai party lo. IAY ahem punon, rong asar kachingvai ahem punon bang hapu ke kim thailo. Bang kim thailo Bihari arong ke. Nepali arong tractor hum ko-an ma do, Tiwa arong tractor hum ko-an ma do, hisap mo. Komatlo nangke-ongji? Hatum si nang-ongji. Hatum ke-ong. Hatum si nang-ongji. Pi apotlo hala pu ong rong ke? Athema aparty masi bang halatum aphan kechelang aparty. Lasi itum ta, tribal atum ta, Tiwa atum punon, Karbi atum punon, Garo atum punon, emethang aphan kachelang aparty atum cheparjap abangphu. Kali mati. Kalang, right. Itum aphan si hala pu jongsi itum paleledet, itum angbong kachebak ke igun-e di. Itum angbong kachebak ke igun-e lang. Igun-e lang. Pini arni nangtum ha Kheroni PGR, VGR alongle longlang damoi. Hadak Bihari atum aphan jongsi itum pidamdedet pen, Tiwa arong vandet, Karbi arong vandet, itum dak si long-etji ma. Long-etji. Hala si kenangji mati di. Pulo tangte, atovar ke itum thangta avelo. Hini alam si itum thak thekangpo, keche kebe aphan kachelang aparty pulote lake BJP Congress lake. Tangtu scheme bilak Bihari pura eneka komi ase. Itutu hol. Hente party hol BJP aru Congress. Tribal hokol party hol APHLC. APHLC power aha nai, এইটো কাৰণে আমি দিব নোৱাৰিলো। যদি power আহিলে আমি এইখিনি বন্ধ কৰি দিম, এইখিনি খোলাকে থাকি দিম। হৈ গ'ল তো। চিষ্টেমটো বহুত ইজি আৰু এইটো ভাবিবলৈ একো টেনশ্যনে নাই। কিন্তু আমি ভালকে এইটো চিন্তা কৰি কিনি আমি কামটো কৰিব লাগে, এইটোৱে। আৰু কি কথা আছে আকৌ? অ', অলপ আগতে মই ক'লো, চাকৰি হওক, চাকৰি যদি 100টা পোষ্ট থাকে, এই 100টা পোষ্টত কাৰ্বি, তিৱা, গাৰো, ডিমাচা চব মিলি ভাগ ভাগ কৰি দিব লাগে। ভগাই দিয়া হ'ব। অ, কোন কৈছে? ছিক্স শ্বিডিউলে ক'লে। ছিক্স শ্বিডিউলে ক'লে। আৰু এতিয়া বিজেপি সকলে কি ক'লে আৰু কংগ্ৰেছ সকলে কি ক'লে? 100টা পোষ্ট যদি হয়, তেতিয়াহ'লে 95 পোষ্টটো নন ট্ৰাইবেল কাৰণে দিব লাগে। পাঁচটা পোষ্টটো, অকল পাঁচটা পোষ্টটো কাৰ্বি, ডিমাচা, এইটো ভাগ কৰিব লাগে। আমি ক'ত ধনী হ'ম? তেতিয়াহ'লে আমাৰ ট্ৰাইবেল ক'ৰ পৰা উঠিব তেতিয়া? ক'ত উঠিব? 100টা পোষ্টত যদি 95 পোষ্টটো নন ট্ৰাইবেল দিব লাগে, নন ট্ৰাইবেলে নহ'লে অকল পাঁচটা পোষ্টে কাৰ্বি, গাৰো, তিৱা ভাগ কৰিব লাগে দেই। এইটো 100 বছৰো আমি ধনী হ'ব নোৱাৰে। নোৱাৰে, নোৱাৰে, নোৱাৰে। হয়নে নহয়? এইটো কাৰণে আমি ছিক্স শ্বিডিউল কোৱা, সিহঁতে লৈ যাব। আমি সেইবিলাক গুণ্ডাবিলাক কোৱা কথা আমি পেলাব লাগে। ছিক্স শ্বিডিউলত যোনটো কয়, এইটোৱে আমি ল'ব লাগে বোলে, 100% আমি ইয়াতে ভাগ কৰিম। কিয় 95% দিম আপোনাক? হয়নে নহয়? এইটো এটা কথা। এতিয়া চাকৰি ক্ষেত্ৰত আমাৰ হাতৰ পৰা লৈ গ'ল এতিয়া দেই। 15-20 বছৰ আগত মোৰ দেউতাও কণ্ট্ৰেক্টৰ আছিল, বহুত ভাল কাম কৰে। যিমান উডেন ব্ৰিজ আছে, চিম হানছে, এইবিলাক চব মোৰ দেউতাই কৰে। এইখিনি এৰিয়া, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, ভালকে বিলো পায়। আৰু মোৰ দেউতাৰ লগত 20 জন, 20 ঘৰমান পৰিয়াল জীয়াই থাকিব পাৰিছে। আজিকালি এজনো কণ্ট্ৰেক্টৰ নাই গাঁৱত। নাই, নাই, নাই। তেতিয়াহ'লে 20খন গাঁও নহয়। যিমান মিস্ত্ৰী আছে, কাঠ মিস্ত্ৰী আছে, যিমান আছে, এই সময় মোৰ দেউতাৰ লগত 20 ঘৰমান মানুহে জীয়াই ৰাখিব পাৰিছে। আজিকালি এজন কণ্ট্ৰেক্টৰো নাই। নাই। কণ্ট্ৰেক্টৰটো অকল কাচি তেৰণপীয়ে, তুলিৰামত নিছে। তাৰ কাৰণে ক'ত ক'ত যায়, সেই কোনোবা মুছলিম কাৰণে লৈ আনিছে, বিহাৰী কাৰণে হাতত আনিছে। কোনো তাত কাচি ওচৰতো নাই, মানুহ নাই, তিৱা মানুহ নাই, কাৰ্বি মানুহ নাই, হয়নে নহয়? কণ্ট্ৰেক্টৰো আমাৰ হাতত লৈ গৈছে। আৰু যিমান ছিক্স শ্বিডিউলত ক'লে যে যিমান ট্ৰাইবেলসকল আছে, তিৱা হওক, কাৰ্বি হওক, যিমান আছে, সেইসকল নিজৰ লেণ্ড পাট্টা থাকিব লাগে, নিজৰ ঘৰ। ছিক্স শ্বিডিউলত আছে, কিন্তু এতিয়াও দিয়া নাই লেণ্ড পাট্টা। নাই, নাই। এতিয়াও লৈ গৈছে আমাৰ পাৱাৰ, হয়নে নহয়? এতিয়া এটা বস্তুৱে ল'ব পৰা নাই, অকল আমি যোনটো বহি আছে এইটো মাটিয়ে আমাৰ পৰা ল'ব পৰা নাই। এইটো কিয় ল'ব পৰা নাই? আৰু অলপ আগতে মই ক'লেতো, ছিক্স শ্বিডিউলত ক'লে যে এইটো মাটিটো নাম ট্ৰেন্সফাৰ কৰিব নোৱাৰে। আপুনি যদি এইটো মাটি বিক্ৰী কৰি দিলেও আপোনাৰ নামে থাকিব। এইবিলাক মানুহ বহুত টকা আছে, কিন্তু নন ট্ৰাইবেল আৰু আমাৰ আমি বিক্ৰী নকৰোঁ, লিজত দিম কৈছে।